5 bulan ng bado si Jolly, kan Barangay 37, Bitaano, Legazpi City. Labian sa iyang pag-iingat ngunyan, urog pang dati na siyang nakwanan. Mga masusustansyang pagkaon naman ang sa iyang kinakakan. Regular man siyang nagiinom nin bitamina. Gusto niya kayang masiguro na healthy niyang ipapangakian sa iyang baby. Huli ta first time ma'am, yaon man ang giyakan sa iyang tugang na si Rose na 7 bulan man nabados. Saro sa mga kaaraman na pighiras ka ini sa iya ang importansya kan newborn screening, kung saan pwede ser subuot na ma-detect kung may helangan sarong umboy. Ano po, ipadara ko tulos po doon sa newborn screening po para maaraman ko kung ano pang tigbumatayan kang aki ko, kung anong diferensya, kung ano ang ilang po para matawan kin dahilan, para marahay. Pinadala ko po siya agad kasi yun yung importante, magkaroon siya ng newborn screening agad. Okay po. Wala man po siyang difference, warang ilang. Arog man po sa iya, newborn screening ko man po, kung anong ginibo ko sa iyo man po, papagibo ko digdi. Tapos, nagpapasalamat pa ako sa DOH na yaw po sinda sa inot na pagbados ko hanggang ngunyan, na asikaso po kami ninda, lalo na po sa aki ko, natatabangan po kami ninda, kaya salamat po. Sigun kay Twinkle Jean Lorilla, an expanded newborn screening regional program manager kan DOH Bicol, sa laog din 24 oras matapos ipangaki, kinakaipuhan ng ipairarom sa newborn screening ang baby. Nakakatabang man ang newborn screening, ngani maisihan kung may congenital disorder o rare diseases ang sarong umboy. 29 helang ang pwede ser na ma-detect sa newborn screening, kung saan 26 kaini ang pigsasabing rare disease o pambihirang helang araw kan congenital adrenal hyperplasia, galactosemia, maple syrup urine disorder, asin phenylketonuria. Pag nag-positive ang isang patient for a disorder, for example, siya ay considered as rare disease, mamaya makikita niyo po yung statistics on the newborn screening panel of disorders kung ano yung kasama doon. So once siya ay na-screen positive, mag-undergo po siya ng confirmatory test, and after undergoing the confirmatory test, siya po ay kapag na-confirm na talaga na may condition, she or the patient po will be referred to a newborn screening continuity clinic kasi lifetime na po ang magiging treatment na batang diagnosed with the newborn screening disorder. Mga conditions na included na rare disease na i-screen po natin sa expanded newborn screening program. Kaya mahalaga po na yung newborns 24 hours after birth, mag-undergo sila ng expanded newborn screening so that they can be detected and treated po, masimulan agad yung treatment on time to prevent disabilities sa paglaki and they can achieve their full potential kahit na sila ay may diseases. Sigun sa datos kan ahensya, hasta kan Desyembre 31 kan nakaaging taon, 57 pasyente ang ipig-refer ninda sa newborn screening continuity clinic, ngani matawan ang mga ininin tamang pagtratar. Kami po sa Department of Health actually nag-craft po ng manual for barangay health workers also, and that includes the expanded newborn screening. So it's very important na mapa-expanded newborn screening po ang mga babies under 24 hours so that we can also catch them early. And kung may rare disease man sila, sila po ay mahalaga at matulungan po sila ng Department of Health at ng ating mga local government units. Mientras tanto, duang newborn screening continuity clinic pa sana ang makukuha sa rehiyon. Makukuha ini sa Bicol Medical Center sa Naga City asin sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Albay. Igwa man na tulong NBS satellite clinics na binilog ang Department of Health CHD, na makukuha man sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Center, Eastern Bicol Medical Center, asin sa Sorsogon Provincial Hospital. Sa presente, igwa ng 400 na newborn screening facility sa Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.